Bambarayon, uli no Bambarayon. Kopisanangan kumaa momimilantoi om nogi di koiyotoon sanai. Ngaran ku nopo nga i Chelsea Rachel Ginadus. Mononongkibai oku Manangon mantad Sikul Tosiriba Pekan Tambunan. Uhu nopo do tangon ku nga i Kilau om i Tombolog. Kinongoho no dikoyu kio. Insan tadau di alasu kopio manau-panau kaka i Kilau do mogihum do waig inumon. Au alaid om kopotol nodi isio do kulam. Sunsunadan kaka i Kilau do sakod rumapot di waig di kulam. Pak, pak, kangku no, sumunsui do jambatan. Sakot i disan kulam. Gumampot oku waig. Kiha! Ka di Kilau do minanyanyi. Sigaga om tompisal isio id kulam. Karatu nodi isio id kulam. Adai, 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 adai. Uhupai oku po, uhupai oku po, ka di Kilau do migiuhup. Korongou nodi i Tombolog i Kilau do migiuhup. Om ongoi nodi i Tombolog panakat do sakot. Uhupai nodi i Tombolog i Kilau do tuminindal. Nokotindal nodi i Kilau id disan do kulam. Onsikot adai, Tombolog, ka di Kilau. Miagal nopo, ka di Tombolog do suminimbal. Suai tadau, poinsako kaka i Tombolog id raan do kayu. Naamot do poinsako isio, haro o songulun kusai tarad do momol o sitik dau nga osonong o nasib dau tu nokito i Kilau o kusai tarad di. Nu po di, kokotok nodi di Kilau i gako di kusai tarad di om, adai, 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 oruol, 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 ka di kusai tarad do mininggiak. Kotigowo i Tombolog di giak di kusai tarad om tulun Kounsikou. Bambarayon uli.